Musidɓe heɗitiiɓe men senngo ɗe kumpite men, men lanndike on si tawi woni hiɗon e jamma. Onon fof ɓe ngoreeji mon, yo Allah taw ɗum e nde jumaare ɗo ñande 2 e lewru avril, on acca yakke men humpiton ko fewndi ko e nder ndi leydi men, e kono kadi kon taw men ñogganay e nde toɓɓe men mawɗe. E senngo ɗe kumpite men e nokkuure Juntu ko jeyaa e nder leylu ma woni e lekkol ɓe ɗiɗo ko yooli e nder ngo caango wiyeteengol e Tayte. E fay men senngo ɗe kumpite men mi anndina wonde ma e nokkuure Bambeto e saa'i goo e nder Murtadu wonuno e sabu ko kañum Ceerno Hamidou e Sahimbina ko tawata ko kañum e capitaine Kaali e Diallo wonuno ko tooñiraa e fii on waru hoore, haray wonii non ko accitaa e ɓawto duuɓi 4. Tawi may senngo ɗe kumpite men mi anndinay on, hooreejo on e kala juɗoowo bireedi e nder leydi Lagine ndi woni ko feññini mettu ɓernde makko ko wondi sabande ma préfet e Zérékoré e maire on Kankan ko jokkiri ko wano ɓe juɗayɓe e bireedi. E toɓɓe goo kañum kadi waaway tawtoyde ɗe ɗoo ko waaweten wontude e senngo ɗe kumpite mon fay men wi'a on ko saɗi mon. Onon julaaɓe, Umaru Dubai hewtii ɗoo fii wallitagol on. Si ko jilbaabuuji labaaɗi, yaltuɗi kesum, hiɓe jogitii. Si tawii non haray hiɗon julora ɗum ɗon, woo ka wontirɗo woo, hiɓe waawi on naɓande ɗii jilbaabuuji, hara ka wonuɗon ɗon on tampataa kadi hay seeɗa fii mun. Si tawii non hiɗon faalaa humpondirde e maɓɓe, hiɓe daakori nokkuure Dubai. Kono si on noddii ɓe ka numéro talifon maɓɓe, ka +971 56 842 64 73, ɓe waaway wallitaade fii no hendoroɗon ɗii jilbaabuuji. Enen e Umaru Dubai, ko haa duniyaa fii ɗii jilbaabuuji men. Humpital. Mi wi'a on ko saɗi mon ko tooli ko accitoto sayji mon ɗin fii humpitagol ko fewndi kon ka leydi mo, ko adii kon taw ɗo yen arde e ka leydi e Lagine ɗo mi antinay on wano e kañum e nokkuure e Niger haray e woni jooni e kañum kadi wonunooɗo hooreejo on conniti jullere nden kañum fooluɗo on e nder ɗee wote e sakkitiiɗe ɗo. Haray ko e ndee jumaare ɗo woni ko Mohamed Bazoum e foolunooɗo e ɗee wote e nder 155 piccal 75 e nder 100 wel. Haray non e nder e kañum kadi e ngon foolo makko, haray ko hannde e ndee jumaare ɗo o woni ko huɗinaa fii e kañum kadi ardago e leydi e Niger ndi. Haray non ko kanko e oo ɗimmooco makko, lanɗo kiɗɗo, woni e ko waawi e lontondirde e ɗee culle ɗo e sengo kañum e nokkuure nde. Fahin no tawano e nokkuure nden ɗo Mahamata Gandi, iwruɗo e nokkuure e Niamey. Haray Faransi kadi imminno goɗɗo, ɗum ko kañum Jean-Yves Le Drian, woni e ko Faransi immini sabande ma yela maɓɓe hannde kono ɓuttu e waawa artirde e ɗee leyɗe Sahel, e tawata jihadiste no waawi e daakoraade. Haray no mi anndinay on, yimɓe heewɓe waawno tumbondirde e sengo kañum nden nokkuure ɗon fii huɗingol e kañum o fooluɗo e nder ɗee wote ɗo, ɗum ko Mohamed e Bazoum. Haray sengo kañum e nden jonnde ɗon, e ɓayti o jonnitaama konngol fii e fodaari ko o waawi waɗande jamaa on kon. Haray ko adii ko holli wondema ko kañum o lanɗo wonɗo yaltude fewndo ɗo ni ka acci mo ɗon, ko ɗon woni ko woni tokkaade. No woodi piiji buy ɗi tawata no fewti mo ni. Haray o holli wondema e ko yimɓe ɓe waawata mo habboraade kanko on e sengo kañum e ƴettugo ka Mamadou Yusufu woni ko woni accude mo ɗon. Haray ko adii kon taw wo ko fii e ƴettugol pehe no kisal jamaa on ɓeydira tabitirde e nokkuure nde e fii rewgo e kala ko wiyetee terroriste yaagal e sengo nokkuure nde. O holli o wallitoto fii e jannde fayɓe ɓen no waawa tabitirde e nokkuure nde no haaniri non e ngeenaari accira no golle bonɗe accira e leydi e Niger. E fahima e sengo fodaare ko o waɗi kon, o holli wondema haray o wallitoto kañum ɓee yimɓe doguɓe ton batte gereeji waawa artude e nokkuure nden ko ɓuri e yaawde. Ɗum no tawa e pehe ko o ƴetti. Déjà o fuɗɗiino yewtudugo e yimɓe tawooɓe waaway wallitaade. O holli non wano argol wano kañum jihadisi ɓe nokkuure nde wo Boko Haram woni e ko woni sabu tawata e jawle maɓɓe ye heewuɗe gila nde ma 2015 no yeebori ni. kono o eɓɓindoto fii ɗun ɗon no waawa artirde nokkuure nde walla e laawol ko ɓuri e yaawude. O waɗi fodaare fii wallitagol jamaa on, hara ɓe waaway wonude e nokkuure Niger ka mo bonna hula, hara e kañun kadi kulol iwa e yimɓe ɓen, e tawgol non fewndo ɗoo ni, hara yimɓe ɓen no e nder kulol moolanaangol, sabu ko jihadiste waawi daakorde e nder ɗee leyɗe e Sahel. Kumpital. E fayimma e senngo ɗee kumpite men sen iwi ɗon arten ka leydi Lagine, men antina on wonde ma haray e batte e kañun kadi e waɗugol yewtereeji wano e kañun leydi Amerik ko yowitii e njagguuji ko fewndi e leydi Lagine ndi, haray fahimma e kañun Amerik e ɓeyditii kaydiiri maɓɓe ndi hollugol wondema inɗeele goo no ton seedintinɗi e Lagine hino wondi e kañun kadi e yimɓe bonɓe ɓen. Haray ɓe adduno misal e Colonel Pivi, e Claude e Pivi, e kañun Moussa Tiegboro Camara, e Général Mathurin Bangoura. Wo ɓee ko tawanooɓe e kañun pankareeji walla e nambaraaji waɗunooɗi e kañun ka terrain, walla men na ka stade 28 septembre, ka tawata sonnaaɓe no doola e yimɓe no sahimbina ɓuri 100 e goɗɗun, hara goɗɗo wowlaali huunde. E fahima ɓe holluno wondema e nder ɗin yewtereeji maɓɓe, wo kañun suudu ñaawirdu ndun fokkintinno golle, wi'i no waɗde golle mum fii no kañun goonga laaɓira e nder e ndii kaydiri ɗoo. Wo ko ɗun woni tawata haa jooni huunde ɓe heɓaali ko laaɓi e mum. Hiɗon anndi wano hitaande 2009, e nde waru hooreeji heewɗi wonuno ko waɗunoo ka stade 28 septembre, tawata haa ɗoo ni ko ɗun wi'etee goonga o ñiiɓaali e senngo kañun e yewtereeji e hooreeɓe ɓen. E fahimma e senngo e kañun kadi ɗee kumpite sen iwi ɗo men antina on wondema haray kañun e kanko Alpha Condé lanɗo leydi e Lagine ndi e batte kañun e ƴettugol makko pehe e ko fewndi e leydi Lagine, o holli wo sama kalaare nde wo lanni hannde kadi wo yimɓe ɓe waɗugol ko faala, naata ko faala, ñaama ko faala, waɗa ko faala, wo ngii sama kalawil ɗon lanni hannde kadi. Ko e o alkamisa ɗo ñannde 1 lewru avril, nder o Conseil des ministres, Alpha Condé ko ɗun wonunoo ko udditirnoo ɗi yewtereeji makko, o ɓeydi tentinde fii satteende saatiinde hewtande jamaa Lagine. O holli non wo hari yimɓe ɓe woowaa teddingol ko wi'etee sariya e leydi Lagine. Wo kono ila ɗo nattiri yeeso ko maa jamaa on waawa teddinde ko wi'etee kon sariya. Wondema non, wo jamaa Lagine on ɓay anndaa ko wi'etee sariya. Wo sa wi'i a waɗay ɓe sariya, wo hara yaaddi ella, haray gila ɗo nattiri yeeso ko yo jamaa on waawu anndude ko sariya woni ko huutortee e nder leydi Lagine ndin. Hay gooto bonnataa sariya on, huunde bonnitetaake. Ko winndaa waali ko wo ko ɗun woni ko teddintee. Aray ko e ley konngol kanko Aboubacar Sylla ƴettanoowo ɓe konngol ngol woni ko waawi feññinde ɗi yewtereeji maɓɓe. Fahin ɓe holli wondema haray pehe e ko ƴettaa kon fow e ɗee balɗe ɗoo ɓe waaway yaltinde ko honɗun e sariyaaji kesi woni ko ƴettaa e leydi Lagine ndin fii no ndi waawa sottirde e saa'i aroowo. Kumpital. E fahimma e senngo kañun kadi ɗee kumpite men sen iwi ɗo men antina on wondema haray kañun Elhadj Cellou Dalein Diallo, hooreejo ka UFDG, ɓawto kañun laamu ngun e salaade o yalta e ko e laawi ɗiɗi jooni gilandema e nder lebbi nayi ɗin. Haray woni ko tawata kañun awokaaɓe maɓɓe waɗi karambo e kadi naɓi wullitande maɓɓe nden jooni ka suudu ñaawirdu e nokkuure e Mafanko. Haray non ɓe awokaaɓe holli wondema ko tippude e sariyaaji e tawooji no hetta waali ko tawata jamaa Lagine on walla yeesooɓe ɓen no bonni ɗun ɗon. Sabu salanagol Elhadj Cellou Dalein Diallo yaltugol makko ka leydi Lagine, e ɗun ɗon yonaali kadi ɓe jaɓa passeport maɓɓe ɓe jogitoo. Haray ko tippude ɗun woni ko ɓee awokaaɓe waɗi karambo e kaydi wullitike e hoore kañun hooreejo on ka kisal jamaa e leydi ndin, e hooreejo e senngo cuuɗi ñaawirɗi ɗin ka leydi Lagine. Haray nden wullitande maɓɓe ɓe hewtinoyi kaydiiji maɓɓe ɗin fii ndaarugol si goonga waaway yaltude ɗon. Hiɗon anndi e nder lebbi nayi, e hakkunde ɗon woni ko laabi ɗiɗi ko Elhadj Cellou Dalein Diallo yiltaa wayaasi mun. Ka aranun e saa'i hari hiɓe fokkutunoo e kañun e nokkuure Mali, fewndo ko on njaatigiijo maɓɓe Soumaïla Cissé wonunoo e ko feƴƴini, tawata ɗun ɗon kañun kadi ɓe newnaano, kañun laamu ngun newnaano fii yaadu e maɓɓe ndun ton. Ɗun ko gila ndema ñande 30 lewru décembre e 2020. E ɓawto non on njaatigiijo maɓɓe Soumaïla Cissé feƴƴingo e batte e ñaw coronavirus. E ɗimmun ɗun ko ñande 16 lewru mars 2021 woni ko Elhadj Cellou Dalein Alhaji Jallo yilta hari ɓe fokkiti kadi nde faatunde Ahmed Bakayoko noddirteeɗo Ambaka. Ɗum ko o jaagorɗo arano walla men inna Premier Ministre e leydi e Côte d'Ivoire ndi woni ko tawata e kañum kadi salanaama e fii e jokkitagol e yaaduuji e maɓɓe. Ɗon non hari ɓe ƴawi ka avion wa si woni e ko ɓe jippina. Ɗum ɗon yonaali ɓe, ɓe jaɓi kadi passeport maɓɓe ɓe jogiti. Yara ko tippude e ɗum woni ko ɓe waɗi wullitande maɓɓe nden fii ndaarugol si Elhadj Cellou Dalein Diallo hettay ko wiyetee goonga mun kon ka nder leydi Lagine. Kumpital. E fahimma e sengo e kañum kadi ɗe kumpite men mi antinay on wondema hannde e nde jumaare ɗo yimɓe heewuɓe waawuɗo yaltugo e leydi Faransi fii hollugo mettu ɓernde maɓɓe. Aray ɗum ko sabu kañum o suka wiyeteeɗo Aboubacar Gassama tawata hari e yeesooɓe ɓen no faalanoo mo artigo ka leydi Lagine. Hiɓe eɓɓindino fii ta ɗum ɗon waawu laataade. Kono non haray men humpitike wo kañum Aboubacar Gassama waawaama artireede ka leydi Lagine, hoore kadi hay huunde o addoraali. Hay sanfaran tawi o jogitaake, ɓe ƴettu mo tun wo hay ko woowaa waɗeede ko wi'ugo ko yon tigi ndartu cellal makko ngal. Si woni yo yaha nokku goo walla mi wi'a test coronavirus, haray ɗum ɗon o waɗanaaka. Ɓe ƴawnu mo tun ko avion wal, ɓe addii mo, ɓe jippinii mo e nokkuure Conakry. Haray no kañum association ji heewuɗi no leydi Faransi no waɗude cippirooji maɓɓe. Ɓe holli ɓe waɗay ɗi cippirooji haa o suka waawa yeltitaade. Sabu wo o yahuno ton hari ko paykun ni, tawata hay huunde o anndaa hannde kadi ko woni leydi Lagine. Ɓe ari tun ɓe jippinii mo hay fus ko jokkanii ni, ɓe waawataa anndude ko honno woni ko waawata fuɗɗitoraade e ngurndan makko ɗan. Haray no Aboubacar Gassama o ko marɗo telen duuɓi 20 woni e ko hewtunoo e nokkuure e Faransi. Haray no kilande ma o hewti ɗon jooni e tawata ka sakkitii ɗon ngu laamu no daranii mo hollugol o maraa kaydiiji seedintinɗi wondema ko himo haani wonude maa ɗum himo haani wuurude e nder leydi Faransi ndi. Haray ko ɗum waɗi si ɓe ƴettii mo e hoore doole, ɓe addi mo, ɓe jaɓi mo kadi talifon on. Ko ɓayti ɓe ƴawni mo ka nder avion wa, waɗi si ɓe jonniti mo e kañum talifon makko on, sakko no waawa innude o noddayno ɗimmooɓe makko, ko ara wallitoo mo fii ta yaltin mo ka leydi ton. Kono non, haray o waawi taw on hewtutude e nder leydi Lagine. Haray kañum ndi association ji jokkuɓe fii daranagol goonga, holli wondema ɓe ɓeyday waɗugol cippirooji maɓɓe ɗin fii e kañum kadi no goonga waawa tabitirde e sengo e nokkuure nden. Kumpital. Sen iwi ɗo men antinay on wondema hiɗon anndi e jooni e ka fewndi ɗo tuma be tuma en yewtay e fii wano ɗi accident ji ko woni waɗude wona sabu ɓeynguureeji heewɗi heddaade e nder mum. Haray wano e nokkuure ngol laawol Faraana Kankan ɗo, accident woni e ko waɗi e nder o jemma alkamisa no weetude juma, woni sabu e yimɓe njowo heddaade. Haray ko kañum otowal e motooru wonunoo e ko fotti. Haray non ɓee ɗiɗo wonuɓe ka hoore motooru ko ɗon e ɗon woni ko ɓe maayi. Tatooɓe ɓen ko wonunooɓe ka nder taksiwal, haray ɓen ɗon kadi ka labutaani woni e ko ɓe maayoyi. Haray ko ɗum woni ko holli kañum Duuti Similiyu Laari, ko kanko woni e hikkiiɗo wano e sendikaajo on e sengo e kañum kadi e Kankan. Haray ɓe holli wondema non pehe ɗen fow hari ƴettaama fii artirgol ɗii fureeji wano e nokkuure Faraana. E fii ma e kañum kadi yo jeyɓe ɓe waawu hettude e kañum ɗii fureeji maɓɓe. Ɗii accident ji no heewi ko waɗata e ɗii laawi tentini wano ko tawi laawi ɗi moƴƴaano wona sabu e ko ɗuɗɗina accident ji ɗi, ɗum wona sabu ɓeynguureeji ɗuuɗuɗi lutta e nder e yurmeende. Kumpital. E fayi may sengo kañum kadi ɗe kumpite men mi antine yo wondema wano fii kañum ɗii mbodooji haylinteeɗi e kene wano e nder ɗii réseaux sociaux ji mbodooji ko tawata jina no waɗe. Haray ɗum kadi jooni woni aala e waɗirɗo e kañum kadi bandiyaaga walla jattugo e yimɓe. Haray woodi mboɗo jiwo mo Kindiya haylinaaɗo ka e ɗii réseaux sociaux ji e ɗee balɗe ɗoo. Haray non sengo ko men humpiti ko wondema on mboɗo ko waɗi jooni lebbi 8 gila nde ma o waɗa. Haray non kañum on mboɗo ka wonunoo ɗon ka telefon jooma e kañum kadi mboɗo on tigi. Haray o anndaa ko hombo waawi ittude kañum on mboɗo ka telefon makko, o ƴetta mo. Wo haray mo anndi tun ñande goo goɗɗo addanii mo kañum ko wiyetee demande ko walla hara no faalaa anndindirde e goɗɗo, wo on addani mo ɗum, o jaɓi. Wo ka o jaɓunoo ɗum, wo on no winndana mo, no wi'a no jogii mboɗo makko e ka jina waɗetee. So o addaali miliyon 3. O jonni mo haray yo anndu o yaltinay on mbodo. Wo o jiwo yeetino non jaajiraaɓe mum ɓen, haray on no yeetoraade mo non e ɗii konnguɗi makko. Wo ko jaajiraaɓe makko ɓe salii o jonna on miliyon 3 on, fii ta o yaltin on mbodo makko ka e ɗii réseaux sociaux ji. Wo kono ɓay jaajiraaɓe makko ɓe wiino taw jonnu, kanko mo sikkude on ɗon suusataano ƴettugol on mbodo makko yaltina ka ɗii réseaux sociaux ji, feññina ko honɗum woni ko o waɗi e ɓaawo lebbi 8 jooni. Haray o holli kanko tigi mo anndi ko o waɗi kon moƴƴaa, kono o sikkaano haray goɗɗo kadi wonayno sabu o wirtoo ɓuri ko o waɗi ko e senngo e nokkuure e Kindiya. Haray non tuma bee jooni ɗii mbodooji e ka China waɗetee, ɗum no haylineede. Hiɗon anndi kadi wano Kindiya, e saa'i kadi wano telen 2009, mbodo jiwo kadi haylino ton haa ɗum woni sabu hawreeji heewɗi waɗi hakkundeeji ɓeynguureeji. Wonaa tun Kankan, Labe haa e nokkeeli goɗɗi no woodi ko mbodooji yimɓe wonaaɗi yaltineede e nder ɗii réseaux sociaux ji, ka tawata no yi'ee ka yimɓe waɗata jina. Kumpital. E fahimma e senngo kañum kadi ɗee kumpite men sen iwiɗo men antina on wonde ma haray ka senngo kañum suudu ñaawirdu, haray kañum o capitaine e Kali e Diallo, o woni hannde ko accita. Hiɗon anndi o hari no jokkirano fii e kañum kadi o suka wi'eteeɗo Ceerno Hamidou, waranooɗo e nokkuure e Bambeto. Haray non ko yo hannde e nde jumaare ɗo, o ñande 2 lewru avril woni ko kañum ndu suudu ñaawirdu e feññini kañum kadi yaltugol e Kali Diallo ko tawata e wi'a maɓɓe e ɓawto yurnitagol ɗi kaydiiji fota wo ɓe tawi tigi tigi on o mara bonnere nder mum, haray ɓe newnanii mo fii yaltugol. Ɗum non ko e ɓaawo duuɓi 4 e makko sokeede. Capitaine Kali Diallo, kañum kadi holli ko e ɓawto e kañum kadi ndu suudu ñaawirdu waɗude mo nun kaso. E saa'i goo non wano ñande 4 e lewru février 2009, hollugol wondema o waɗay kaso ngo duuɓi 10 e kadi o yoɓa miliyon 50 alamaani. Haray ko on tuma woni ko awokaaɓe makko nodditi fahin ñaawoore wi'ugol jaɓaano ɗum ɗo hino faala fahin yo nde ñaawoore waɗutu. Haray ko e nder ngon cippiro ɗo woni ko tawata nde ñaawoore fuɗɗitaama. Haray kañum ndu suudu ñaawirdu holli wo ɓe yi'aali bonnere makko e nder e nde ñaawoore. O non hari no sikkitanoo ko kanko woni ko fellunoo o suka, sabu ñande goo hari Murtar Duuci no waɗude ɗum ko telen wano hitaande e 2016 e nokkuure Bambeto. O suka hari no ka étage ko fella, ko on saa'i woni ko kañum Kali o nanga. Haray ko e ɓawto duuɓi 4 e lebbi e 8 e tawata si e ngal ɗo woni ko suudu ñaawirdu ndun holli haray ɓe newni fii yaltugol Kali e Diallo. Kumpital. E fahimma e senngo ɗe kumpite men e ɓawto kañum ndi leydi Amerik waɗude e yewtere mum nde ko fewndi e leydi Lagine walla e ɗin jagguuji. Haray kañum fedde FNDC holli weltanike e leydi Amerik e sabu konnguɗi maɓɓe ɗi ɓe waɗi ɗin ɗo ko wondi kon e haqiiqa. E kadi non ɓe faala kañum leydi Amerik nde yo ƴettu ko wiyetee kon pehe waɗa sariya moolanaaɗo e hoore leydi Lagine ndi, sabande ma bonnereeji ko ɓe woni e waɗude kon. Haray FNDC no yeli e kañum kadi yo leydi Amerik ƴettan ɓe pehe walla wallitooɓe fota fii ko wiyetee démocratie no waawa tabitirde e nder ndii leydi Lagine. Kumpital. E fahimma e senngo e kañum kadi ɗe kumpite men, e mi yantina on wonde ma haray wano kañum ɓe e hooreeɓe e njulaaɓe walla moƴƴinayɓe bireedi e leydi Gine no e nder e tikkere e moolanaande. Alpha Oumar Sako holli wondema o weltanaaki o préfet Zérékoré e kañum maire on Kankan sabu e golle maɓɓe ko ɗe ɓe jokki ɗen. Ɗum ko sabande ma honɗum? O anndintini ɓe wondema haray kañum ɓe moƴƴinayɓe bireede ko jokki ɗo kon ni ko e hoore nanondira maɓɓe kamɓe e gouvernement guinéen on. Sabu ko kamɓe woni ko yahunoo jooɗii fotti, woni gouvernement, woni e moƴƴinayɓe farine, woni moƴƴinayɓe bireedi, ko kamɓe ɗo e hoore jonka njulaaɓe woni ko waawnoo fottude waɗi e tummbondira yewti. Haray kañum moƴƴinayɓe farine ɓen holli ɗon wondema piiji ɗin ɓeydike, wo coggu ngawri ɓeydike e nder aduna Alla on. Wo si ɓe moƴƴinay farine, wo ko jooni ko bee prix on ɓeyde, wo ko bee ɓe yeeya saaku e farine on 300 000. Haray ko e hoore ɗum woni ko ɓe nanondiri e hoore kadi ko saaku fari yeeyetee kon e 300 000 francs guinéens, wo haray birediwal e njanɗuga ko bee ɓe yeeya nga 4000, hikkingal ɗon nga bee yeeye 2000. Haray ko ɗum wonunoo ko ɓe fottani. Wo ko honno préfet ma maire immorto daro wi'a birediwal ko bee yeeye 2000, 2500 njanal ngal? Wo haray ko honto woni ko ɓe tippi? Wo yo ɓe yiltiti, ɓe yaha ɓe yiitida e hooreeɓe maɓɓe ɓen, ɓe lanndoo ɓen taw ɓe annda moƴƴa ko honɗum woni ko fottana. Ko ɓe fotti kon, ko yo birediwal yeeye 4000 francs, si ko njanal, hawrungal ngal yeeye 2000 francs, ko ɗum woni haldi fotti maɓɓe on. Birediwal marungal wano e misal 500 grammes 4000, marungal wano 250 grammes yeeye 2000 francs, ko ɗum woni ko ɓe fottani. Haray non, himo tori e kañum ɓe hooreeɓe wano Zéro Kore ɗo haa Kankan, ƴettugol pehe ko ɓuri e yaawde fii accutugol ɓee nanngaaɓe. Si maa ɗum ɓe wonay sabu ɓe holla mettu ɓernde maɓɓe walla ɓe waɗa ko wiyetee kon grève e senngo leydi e la Guinée. Kumpital. E fayi may senngo ɗe kumpite ko waynondirten ɗo hannde, men antinay on wonndema wano e nokkuure e Juntu, haray ton kañum kadi ko sukaaɓe ɗiɗo lekkol ɓe woni ko yooli e ngoo caango wiyeteengo e Tayti. Haray non Tayti ɗon, haray ko ka annda e ka yimɓe heewi e yoolaade tuma bee tuma. Haray ngoo caangol toode yimɓe no yooloo ɗon tuma bee, kono wo kañum hooreeɓe ɓen ɗon hari ƴettiino pehe fii ma haɗugol yimɓe ɓe yahugol ɗo. Wo kono haa jooni yimɓe ɓen no suuɗitaade yaha ɗon. Haray ko e nder ɗum woni sukaaɓe ɗiɗo iwruɓe Labe no yahunoo ka caangol ton fii fubbago. Mamadi Sila Jallo e Ibrahima Bari ko goreeɓe ɗiɗo, ɓe fow hiɓe janngude e o groupe scolaire André e wonuɗo e Labe. Haray ko maruɓe e ɓe fow e maɓɓe tele e duuɓi 20. Haray non e wi'a wano baabe makko, kañum wano Mamadou Sila e Jallo, kamɓe suka maɓɓe on ko ɓe yaltayno bimbi, hari e suka on no waali, o suka ko wonuɗo janngude mo waɗde ka suudu 12ɓuru e science expérimentale. Wo ko ɓe yaltayno bimbi, hari kanko suka on hino waali, e ɓe waynondiraano e makko. Wo suka on ko ɗo woni immi bimbi itti ko, e wayni neene mum hino yaada ka goreejo makko. Haray ko ndu yaadu woni ko o yahi, o waawaali artude. Haray ko ɓay ɓe yoolike ton, yimɓe ɓe wallindiri ton haa quand même waɗuno leerji 4, si tawi woni fureeji maɓɓe ɗi waawaa ƴawneede e nder ɗan ndiyan. Haray fureeji ɗin ɗiɗi kala waawano artireede Labe, ɗi surraa e nokkuure e Labe. Haray e ndiyan mi Umu Ba, men yallini ɓeynguureeji ɓe Labe ɓe fow e senngo kañum e ɗi fatundeeji. Hannde on ko ɗo wonɗen hannude e ɗe kumpiite men, mi yartana en e ɗe toɓɓe men mawɗe. E senngo ɗe kumpiite men humpitike ɗo wonndema haray kañum Kali Jallo sikkitanooɗo ko kañum wari Ceerno Hamidou e nokkuure Bambeto, o woni e ko accita e senngo kañum suudu sariya ndun. E yewtiiɗo fii hooreejo on ka senngo e juɗayɓe bireedi, e feññini mettu ɓernde maɓɓe sabu ko kañum préfet e maire woni nanngude yimɓe juɗayɓe bireedi. Ɓay may senngo ɗe kumpite men humpitike ɗo woodi sukaaɓe ɗiɗo yooliiɓe nokkuure Juntu e nder Leeluma, e ɓen kadi haray ko e caango wiyeteengo Tayti woodi ko ɓe heddi. E toɓɓe goo kañum kadi tawtuno ɗee ɗoo ko waaɗe wontudude. Men weltani kon fota ko accitoto sayji mon fii humpitagol ko fewndi ko e leydi mon ndi. E Mukta Burwal Ba Amadou Diallo ɗo si on ka technique. Umu Julde Ba woni e ko humpiti o mi on. Si mo yowo muyi e yontere arande. Wassalam. Onon julaaɓe, Umaru Dubai hewtii ɗoo fii wallitagol on. Si ko jilbaabuuji labaaɗi, yaltuɗi kesum, hiɓe jogitii. Si tawii non haray hiɗon julora ɗun ɗon, woo ka wontirɗon woo, hiɓe waawi on naɓande ɗii jilbaabuuji, hara ka wonuɗon ɗon on tampataa kadi hay seeɗa fii mun. Si tawii non hiɗon faalaa humpondirde e maɓɓe, hiɓe daakori nokkuure Dubai. Kono si on noddii ɓe ka numéro talifon maɓɓe, ka +971 56 842 64 73, ɓe waaway wallitaade fii no hendoroɗon ɗii jilbaabuuji. Enen e Umaru Dubai, ko haa duniyaa fii ɗii jilbaabuuji men.